chini yang je electricity service rinai transformer bisingni coil thamani tabusu jora lagai de pheko current karini khaksa tungflamani khaksa tamuki tongsinai bufang tola bo tongoi nekha han rokoi bo tongoi nekha kun jaga shantimalia aboni bagi tabu rukhlai pheke haino hai tini kortisora tuisao kisa lom jagi tongoi negena shanti damano hinai tabu thangi tongo ang kortisora tuisao satung mo chak chak norong nungui no mangkhana satung cha asuk tungui tongo hingangke tuibo to tungui no tongkhana emne hingangke tui to tungnai no tungnai 100% ang saimano tuibo asuk no kutung tui muthung ja khaise ngai tongsiwo hasing bo asuk no kutung ba je hasing yok ja khai ngai tongsiwo obo tabo motor yok nani hingangke aramsi yogoi mano te hor nangla musika kutung hasing uskango chung kortisora tuisao phaipuro khangrai masa je malang yangmani o khangrai no tabuk thangi naigena uskango to masa je malang siwo uskango je masa yogoi tormani bono tabuk chung thangi rominani bagai tabuk thangi tongo chung oma hasing tungmani kapigi maya yakung kugui thanai ya pairo de kugui thanga saimalia tabung no tungflaman jorarogo tuisa berai no lomjagai rutongna nangkha hayang gangke santi manglak khangrai romnai thangai tongo turuk buskango chunguskango khangrai yokjangman jaga phai sokpaigya iko ujagano yokjago chung phaidingke turuk thangai negena tortong tini hingga tabong khangrai masa paro maljak nugya jaga mada malang no malang ya saisi malia turuk nai tongo emne gangke uskangole phaipuro o jaga malai tongo ayang sakani tei kosogui phayobo nala khai yang kortisoro tuisao phayei tei klai phayuta uskangni khangrai masa yokjangman no tinle romoi telangnai hini singbo kathoni phelemani তোমার কথা শুনে মনে হইতেছে তুমি বিরাট জ্ঞানী মানুষ হয়ে গেছো tini hingga masa pano khangrai koroi uskang je manjak yangmani khangrai masa tini hingga boro thanga saimalia nusnu phalia phayoi next time o haino hai hai tongo chung nung puilan dino manjaglia second dino manjaglia last dino fourth dino malai manjang nai nung waisale khangrai khangrai masa nukha tabuk tau khuri tongo 이 ko bisingong khana akol koron mano iko oro ba hakor tongo mo kaisa goyang ro tong ko bang ma kono mo nenge na jaga Hoko ekdin je kongrai buman kha khorang ro agini khorang hai kari kha Amrishpuri ni khorang hai jengi dongsuani norok khnai mang khana agini khorang bai tabuni khorang onek no chen sengi thanga kongrai ni bagai ngi tongkhabo bukung tui hingangke hanche choroi phai dongsu thandarok to tuteli chawi numalia nungi numalia khali kongrai bokhro bo kisa ting sai tongkha hoko ekdin blog rok snamna ni kisa mood rok rini donghani hale hamano datino bithil chawi tongwang ora hasing koklai ko homa khabai thango nai de hasing koklai thong
Tini hingga jota karen nok maya hini wanana nangdia transformer ketal tubi lagai ri bhaikia 1-1.5 घंटा transformer no charge khemani yagulo ngangke no joto digino electricity service ri chenai tini ngangke do full voltage ok manai motor ni tuirok soi man sinai tai fan nok man sinai electric department ni takhuk sono chubana ni bagai amchai ni takhuk ro kobang mano faisok paijak tabu gengana wo